toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Force et puissance à notre Dieu là-haut. Maîtrise de Dieu sur les forces du mal. Yahvé répond à Job du sein de la tempête et dit: sans toi, saint terrain, comme un brave, je vais t'interroger et tu m'instruiras. Veux-tu vraiment casser mon jugement, me condamner pour assurer ton droit? Tu as donc un bras comme celui de Dieu. Ta voix peut-elle tonner pareillement? Allons, parle par toi de majesté et de grandeur. Rêvez-toi de splendeur et de gloire. Fais éclater ta fureur, la fureur de ta colère. D'un regard courbe l'ouragan, d'un regard ravale l'homme. Superbe écrase sur place les méchants, enfouis leur ensemble dans le sol, emprisonne-leur chacun dans les cachots. Et moi-même je te rendrai hommage, car tu peux assurer ton salut par ta droite. Bénati, mais regarde donc, Béhémoth, ma créature, tout comme toi, il se nourrit d'herbe, comme le bœuf voit sa force réside dans ses reins, sa vigueur dans les muscles de son ventre. Il retire, irradie sa queue comme un cèdre, nerf de ses cuisses s'entrelaçant, ses os sont des tubes d'airain, sa carcasse comme un feu forgé, c'est lui la première des œuvres de Dieu, son auteur, le menaceur de l'épée. Lui interdit les régions des montagnes et toutes les bêtes sauvages qui s'y épandent sous les lotus. Il est couché, il se cache dans les roseaux. Il se cache dans les roseaux. Des marécages, le couvert de lotus lui sert d'ombrage. Il est salé
du torrent, le protégeant. Si le fleuve se déchaîne, il ne s'émeut pas. Un Jourdain lui jaillirait jusqu'à la gueule, sans qu'il branche. Oui, donc le saisira, qui les saisira, pas les yeux, lui percera le nez avec des pieux. Léviathan et Léviathan, les pécheurs te tuent. Le péché tue à la maison avec une corde comprimée. Tue sa langue, fais-tu passer un joug dans ses mâchoires ou dans ses narines et ses naseaux avec un croc. Baisses-tu sa mâchoire et celui qui te suppliera longtemps et celui qui te suppliera longtemps te parlera d'un ton timide. Conclura-t-il une alliance avec toi pour devenir ton serviteur de vie? T'amusera-t-il comme un passereau? L'attacheras-tu pour la joie de tes filles? Sera-t-il mis en vente par tes accessoires? Puis débité entre mâchons, clipperas-tu sa peau des dards? Le apporteras-tu à la tête comme un poisson? Pose seulement la main sur lui. Au souvenir de la lutte, tu ne recommenceras plus. Ton espérance sera illusoire, car sa vue seule suffit à terrasser, et personne n'est assez féroce pour l'estiper. Qui donc alors irait me tenir tête? Qui m'a fait une avance qu'il me faille rembourser? Tout ce qui est sous les cieux est à moi. Je ne veux pas ses membres. Le détail de ses exploits, la beauté de ses membres qui a découvert par devant sa tunique, pénétré dans sa double cuirasse, qui a ouvert les bâtons
de sa gueule. Les terreurs règnent autour de ses dents. Son dos, ce sont des rangées de boucliers que femme un seau de pierre. Il se touche de si près qu'un souffle ne peut s'y introduire ni s'infiltrer. Ils adhérent l'un à l'autre et font bloc sans fissure, sans éternel projette de la lumière. Ses yeux ressemblent aux paupières de l'aurore. De sa gueule jaillit des torches. Il s'échappe des étincelles de feu. De ses naseaux sort une fumée comme un chaudron qui bond sur le feu, qui bout sur le feu. Son souffle allumerait des charbons. Une flamme sort de sa gueule, sur son cou un campeur. La force est devant lui bondit. L'épouvante quand il se dresse. Les flots prennent peur et les vagues de la mer se retirent. Les fanons de la chair sont soudés ensemble. Ils adhèrent en elle. Il balade son cœur est dur comme le roc, résidant comme la meule de dessous l'épée. La tête son si se fixe, de même lancé javelin ou tard. Pour lui le fer n'est que paille et les reins du bois puri. Les traites, les trains de ça et de l'arc ne le font pas fuir. Les pieux de fonde sont changés en futur. La massure lui semble un futur. Et le ciri du javelot qui vibre. Il a sous lui des dessous égais comme une herse. Il passe sur la vase. Il fait bouillonner le gouffre comme une joutière. Il change la mer en brûle parfum. Il laisse derrière lui un sillage lumineux. L'abîme semble couvert d'une
l'oison blanche. Sur terre, il n'a point son pareil. Il a été fait intrépide. Il regarde en face les plus hautains. Il est roi sur les fils de l'orgueil. Et Job fit cette réponse à Yahvé: je sais que tu es tout puissant, ce que tu conçois, tu peux le réaliser. Qui est celui-là